Myślę, że po tych ostatnich dwóch trasach dość trudnych przyszła pora na bardzo spokojną, prawie leniwą trasę, ale też nie krótką, czyli ośrodek Sztulek, przypominam, jakieś 90 km od Wiednia, bardzo fajna miejscówka do odwiedzenia i trasa niebieska, to będzie taka 12, trochę wijąca się koło wyciągu, ale zobaczycie, że naprawdę dla osób początkujących będzie w sam raz. Z górną stacją mieliście już możliwość zapoznania się, bo pokazywałem ją przy trasie numer 10, ale nic oczywiście tutaj się nie zmieniło. To było kręcone w tym samym dniu, więc słońce było. Ilość osób też odpowiednia koło restauracji, ale mimo wszystko zobaczcie, co tu się dzieje na trasie. Początek to jest trasa numer 1, potem będziemy przeskakiwać, to jest wspólny jakby początek dla obu tras. Po prawej stronie minęliśmy Fun Park. Ja tutaj sobie radzę, ponieważ dość widać, że sporo osób dopiero od niedawna stawia kroki. 10A, przypominam, odbicie na lewo, taka trudniejsza trasa i też trasa, która dojeżdża do zdecydowanie jeszcze trudniejszej. A jak widzicie, na górę nas wywozi krzesło 6-osobowe, zamykane, więc jeżeli by tam coś było niekorzystnie, jeżeli chodzi o pogodę, to można spokojnie się tutaj chronić. Jeżeli chodzi o wyjazd, to gdzieś 6 minut 40 sekund do samej z dołu, ze stacji dolnej do stacji górnej. Będę wam bardzo często teraz przypominał o tych playlistach, bo wydaje mi się, że to jest dość korzystna informacja, żebyście tam zaglądali, żebyście przeglądali, pojawiają się tam nowe filmy, też zaglądajcie do innych playlist, a jak się też playlista pojawiła, to po prawej stronie była taka mniejsza restauracja, do której jeżeli ktoś tam na górze nie znalazł miejsca, zawsze można tam odwiedzić. Tutaj bardzo fajny taki rozjazd, ale jak widzicie dość spokojnie jedziemy, nie ma dużego nachylenia jakoś specjalnego. Jeżeli chodzi o odbicie na prawo, to jest kontynuacja trasy numer 1, a my tutaj pojedziemy trasą numer 12 bliżej wyciągu i będziemy się tak troszeczkę wić koło niego. Dla przypomnienia także wokoło są tak zwane Alpy Wiedeńskie. Musicie przyznać, że trasa jest naprawdę mega szeroka. Aż stwierdziłem, że sobie popatrzę do góry, jak to wygląda. No, nie czuć tego tak na stoku, naprawdę. No, wydaje się, że ta różnica poziomu jest oczywiście zachowana. Ale jak widzicie, ja tutaj spokojnie do siebie jechałem i nawet mi brakuje teraz prędkości, żeby pojechać jakoś szybciej i na tym odcinku. No i tutaj także, jeżeli macie taką możliwość, chcecie się zapisać na subskrypcję, to zapraszam. Jeżeli też możecie łapki w górę, to też poproszę. Przyda się, bo to dzięki temu, że tak powiem, inne osoby będą mogły zobaczyć te filmy. Tutaj zbliżamy się już jakby do takiego placu. To zresztą jest takie miejsce, z którego rozchodzi się bardzo dużo tras. Po prawej stronie mamy taki mały fun park, można pojeździć na takich pompowanych oponach. Dla dzieciaków to myślę, że to jest bardzo fajna sprawa, zresztą wyjeżdżając do góry wyciągiem
a tutaj można bardzo fajnie to zaobserwować. Tu mamy górną stację z dołu wjeżdżającą. Po lewej stronie była restauracja, tam też jest tor saneczkowy. No a ja tutaj dojeżdżam właśnie do dolnej stacji, którą wyjeżdżaliśmy do góry i kończę jakby ten zjazd. Jeżeli chodzi o trochę statystyk, to 283 metry pokonaliśmy. Trasa liczyła ponad 2 km, a jeżeli chodzi o nachylenie, to mamy średnie 13%, 21% gdzieś tam w pewnym miejscu było. A ja zapraszam na następne filmy i już na pewno z innego ośrodka. Pozdrawiam, Marek.